Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arju ponta. Ingdeng thongke brahini hawar Karbi resonim soronga je katalon ponchi aphan KCS langhin hawara mayatung tirika mamai kesengpon. GT ni phai phor ni langhin constituency ke parlo jai pong hawara non kibang ji preya chiklo Karbi resonim soronga je katalon ponchi aphan KCS langhin hawara mayatum jai pong hithialong tirikam amai kesengpon amai kangni pon. Lapen bangso KCS langhin hawara mai amai phu Prahala tokbi kachephem phupon ammayalong chunbang ramsing terang pensi mai ki phalam thi ki jai lapen alhi pachini po lapen mayalong KACEM Billy Mohan Khaklari alhi sarpo man pen chetong dun lapen mayalong VDC chairman akihai kiron tokbi pen chenglok kaprek songjapi lapen jutang jubat kaching hona bang phuatum tirika mamai ke sengalong chetong dun Lapente mayalong ciparai pon non kibangji hawar Karbi resunim soronga je katalon ponji KCS langhin hawar tirika mamai maipu VDC chairman Kiron Tokpia Phansi pek ponlo lapen working president Longsing Hansi dun maipu kensing teron lapen sarmong rong pharatuma phansi pek ponlo lapen chun bangarpu bharat bi rap chun bangarpu April sun tokbi lapen rensing tokbia phansi pek ponlo lapen Finance Subcommittee Sitami Seng Ponsi Chairman Arpu Billy Mohan Khaklari aphan Pekpolo Lapen Lasso along Kacharab Dunji Ake Hai VDC Chairman Kiron Tokbi aphan Convener Pekpolo Lapen 2 Public City Anat Barit Hetokbi Convener Lapen Pu Convener Aruning Tikathara Phansi Arpu Pekpolo Lasonsi Labangso Tirika Mamai Keseng Ponalong Ing Samjin Pensi Mai Pichun Polo Phuloni Pen Aruning Tikathar Karbi Anglong News Labang suang deng nang kele first langhin jonel youth festival ada kibi paman pon jilong niliphan reception committee long mai punang pe pot nile frangsi purbang thu suri akardom ladak langhin jonel committee atumphan nilhin pen suri akardom bajir apana prangsi nile jorokang tung Karbi autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang alang leadership long ke do joine la pen ke jorokang tung central committee long KCS President akah Chandra Singh Pro alang liphan chorogang tung alang litum ke matha klong ke lia jone peneng an ke langhin arat tum hanta ilitum dang jonel festival ke paman ponong dipan alang litum ke matha klong ke li ajone ni tung langhin arat akar bihoi alang litum han suri akero pajero apen ke bang jilang ani ke nilitum ka do ko ve ladak langhin long ke do arat ke do an akar bibupe aparo kupe aboro bupe da ke do an akar litum ka do ko ve jerap che topen labang so asai tum ke pachun bonje pan ka do ko ve tum jerap che to ko si nilitum anam long tamya hijume chohang ponpo lasi ke bang jilang ani ke kadoga ve nilida message ki pikang tung kadoga ve dak langhin long ke do ara an pena pen mar itum sayang deng ceklem puluna la pen ke bang jilang ani mesen pen itum pachun pon nang kusi nilam the dansi kantum okay Nampi Ingnar Edison Crohem Phangno Pitikang Rai Lakhain ko rai si Borjane Misi constituency ke paro Bokajan town pen Kachikoy dun not Sotri Chorong Sir Anon Killinga Maker Edison Crohem Ada por phai ke thomra achitem a por malom Nampi Ingnar akhur wangsi Edison Crohem Wung Pitikang Railu Sonsi ke ong dong hormu hortata na hok dondo Lapen mithanga pran kachapa jogji aphanta ihurisi ke matha song pik anlo Bonta kopai ke mi pen kadukawi hemisita a pran pen ke joklo pusi ke sunge phove ka tum pen nangche thandun Dahabat apolo keben amnar ke bang tadu chon photro badu ke gilai masi ke bang lo nili hem ngi tek bang ke ang palle ke jon we dang palle bang ke nil tum da ke pranna ke jogbor ilo dan lo man pindang ban se ke tur se ke kat hwan lo tum da jogbor ilo ini baji thom ra dhalo thang po ang lo thang lo an ki hu mun ta un di bang nar da la se foresun ta inar do chini lo tame tum da bang we chelang le por mo là chulom ta than lo bang la so ke phong bang ta me na dam e phisi bang rong ki ti lo he lam nge punai na do upu ta ma chini lo aprang prang ta me ta da che bang me we asan he asi ni tum han jo hem ta phalan nu lab lo si council pen pini san ba ke rab long san te mission chuni ri lo plan ne ni limen edison crew da ka rong ge sorry chulo
pada perang ni litum fan information ang tik lo hai je to ya jo habiting na to ya jo galo pada ba ba je thom ra chitim manom habiting na jon bang ama da sorry chu dona mekara hem bang phalang ar pong bung kang bang ke la hormu hemar lo hormu to penang an ji kang ko joine sin litum na homri lo na homri pen thegi long lo je na la pu bang hem nang ke te ke bang jon si bang jot pu ke ari ya tumbang ke ala thaka to war ba dam ni lapo apu dam bom du charge ihum du charge bang da sapo war pong bang bung kang rai ya lo la so ha wa lo pa pa ta so la kan ya si ko da so thang nan teng ke ne se gen du nili tumbang ke la elephant reputation spot selamik lo je nili tumma josi men litum thek lote hala da rong soro tumpen isi protection of hanam kipa bomb som lason tos light hai da kipi do lasi penang an ke sonsi ron lo nar prone area an ke nar ga be raju pangke si nilitum thek an ke hala tum si control to along pen along pudun de tikda do hai chini do ni ge da do asi an ke awareness bang da ti bom lo en ke non nilitum hin pen WWF tum pen ta lo ku chingwai lo non rat pen chingwai padoi chi PPC claim ke ni ji ma ingnar pen ko son si chi pajo ji ma la halam da chi than chi mum po si ni tum hin pen si mercenar ni thik pon ik po ko si ki bai ko tili la so manela ke pove ka to manela pe nang pen ne ya kera nili tum hin pen non mat ke la tatkalin haijo buku immediate fund buku hedi kaso fan sapo suri si hiniwa teme mekara fan bang tikang ikwa Nijang Karbi Anglong lakhai si duaram la constituency ke palo Borgaon lang chithinga rawmaker long bihan se lapen charni singnar piatum asopo jiten hanse pirthia me kachi charche dana job kisu kachetongna pinpur me ilimuni datum pirthia lo me kachi chardon depenta isi kisung thetan bino athi okpran le mesen pasatami mek jong si chichar te pulote ajada sai mole chuklem dun ji sitame kisung thetan bino la sonsi nijang Karbi Anglong lakhai si duaram la constituency ke palo Borgaon lang chithinga rawmaker long bihan se lapen charni singnar piatum asopo jiten hanse sitame pirthia me kachi chardon de pena job kisung chetong nanglo sonsi alangli hin pena ka chathandu na tengki lapu henlo nili hini ang deng charli boma hotsi labang so kisung abang nili phonanglo bon satami isi apor ahut abang ke sorkar atum nangkang honpon pena jok asap so bet satami longdun bomlo bon sata non abang ke long le bom amat long le datlo non anke ningkan ke bak dopo ke long le pusi alangli hin pen ningjepo sonsi alangli phan kaprek kachong dara warsai kavidet pena jok kai ki setami alangli lang royalong sangti chu phodon bomsi apiso asu chipangreng bomlo bon seta kiso ke oni kachulong lo pena jok alangli thetana kisung chetong nang lo pusi nang chithandu lasi Karbi Anglong arat ning ka chethenai KECCM Dr. Tuliram Ronghang lapen local em Prabhat Chandra Taro ake hai phan lapen Karbi Anglong arat ke theke dingatum ning ke mepen nangra vek thapusi alangli hin pen tuning report lasi ning ke mepen kerapji ning hangatum ansatami jiten hanse account number 7469010063 along humri iknon amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news nang limen chathan tha Ilimen jiten hanse tangte nang li la puson pirthia me ke char dun de la puson ma ke bihek pen ma mate non theo apor se la son kilong lo nang li on theo on school dun tapini class 2 la son dun long la kuson se nang li kilong cheng pini nang yang sira son ma mate kuson se nang li chethek long pini la son aprang pini lo he ko la son hem along mek jang lo amara so pini philang along ati print son mek yang chok lo man mek solong lo man mek solong lo kapre ka dawai hi lo la ma chichar chide yang tangte nang
kache charche la puson ningkan ko anbag dupo nang limek kache charche ningkan korap ko mate thong ke bak tu po bo ningkan ko ra pho ningkan thong ke bang bong ke nang li la pusi klemdun bom koson se cho klemdun bom lo saya mo prang la pini ni chor chere ko ke bai tu long se dudun bai tu long se dudun lo ba dak se hei tu bai tu long se la son se oso la na dum bom la dak se chudun bom lo manon chor chere lo jat lo man kenon ke hemprek se do ko hemprek do ko lo par ke la son se anam idea pi lo man chong da the lo the pan ha hajara dun the man la se anam idea pi lo ma sang ti se chupur bom la se cholong bom nang te nang li tum la non hem prek det pen ko an kisung ka che tong ka tora do nang li hin pen than pa chini thate la pulo ha pene dor de phe do lo pente tangka paisa ka ve apante piri ka ve sandal la sarkar pen la meka ve tum han ka panong la puson ta do se ta nang li hin pen long dun luma aprang ke long dun la aprang mira ka long dun no penon no phen ke ningkan port rock ningkan ke bak du po ke long le aprang e sky si ni bata long aprang na pi lo te la ke long oh la son ap pini long le jun long le jun ma ve det la son ke check da mom lo man che thap the de ke thap the de na ke thap the de ang te la an ningkan ko ra focus ta me nang li la pu si reng bom lo paduk bom si reng bom lo si kuman ne nang li phan ke thi ke ding tum pusta me la person nang kerap la person che theklong lo manang li hin pe non mat ke avela to thank you non Karbi Anglong CM Karbi Anglong rat sami chini lo lang li ning mi pik la pen dak ilitum local EM Prabhat Chandra Taros tame alang lita ning miola se nang lihin pen la alang litum han kopini kachuning ri dun du jima kachuning ri le pan nang rate pulo ni lan akisung ke boy dolo sada yok ka ra bang lang sala tu pan narate bo se chuning ri dun lo ang litum chepachor det pen ningkan ko an bang dula ne di ningkan thom bag dolo nang li hemasol ke konat pen siara ne la boy thlang so sir tante la son ko son se forkimolo ko son se nang litum kachetong kachichini la ni chor pen bang aprang san pun chingki lo aman ha dipu pini padodun ji pulo man kra san pun chingki bom lo ma ni tu ma pini ning chi hangdat lo nanapu alang li ko anu ne arta nang li support ta kon lo la ciklojon thom lo ciklojon phi ponon la tarik kre thom la tiklon phi po la dak nang li tum non ke dudun bom arong amen ke ko sonon ni ha lang chithing borgang lang chithing aro di tang la dak ke dudun pen ke ko pini kisung ka tora la puson ke ave bo non mat ke ave lang non mat ke la sinang lihin pen sodak pen ka chuning ri ji alam thia ko than chu tha la pha the ke ding tum mate akai tum la pana sap so bak nang rapte po se ni chuning dun lo enta ka chuning ri duloma ave ka ave lang la ave lang Saret ingti asu harsing ingti aphan sarkachi sopon mate sarkebot chitini phai phor ni langhen constituency ke parlo salawar bi ingti arong adung het saret ingti asu harsing ingti aphan sarkachi sopon mate sarkebat pon bang sorong kidam tang owe ke thompen sarkachi so ka vedata job nona owe pli mate saret ingti asu harsing ingti aphan sarbat ponang koklo athe rong chukim lo pulote ronga sarke akenang sotlo lasonsi rongasar harsing ingti mit thangrong kachari kachalon pon kemi senang jipu matha ponsi bangso arpu deng polo bangso mailo alhia manpen chopha pon mojadar doloi terang Karbi Anglong rongasar amai secretary president sorkari gambura Rudra Kanto Bordoloi Transport Board Chairman Sarsing Kathar Lapen
Mekarasar Klengdun Klengsarpo Rong Hangasar Perangki Anparta Sareding Tiarong Mikar Mithoradum Chetong Donsi Bangso Mai Ingsam Jinpen Pichunpo Puloni Pen Aruning Tikathar Karbi Anglong News Tàu Prangsi News First Karbi Anglong ini tumhan Elephant lam thiên angkar ju so puthat lang litum ta an rong tok ano kusame na cepat dun palang litum hantam lin kardom tajere ko kardom ini dak sare ting ti rong mate har singing ti phan sar karcho melong nili danang chetong dun lalo open alang li har sing ti ta than no kusame nili nang chetong dun nang kok bangke lalo sare ting ti siapor sar alang litum khandan ma dalang litum family pen sar ke chocheng alo so pen bang bom ube pho nang chok lo setame la ube pho ang bom ke bang bom dam bom setame lang litum sar ke cheso la sona bedelo lasi pining aning kanan bang ke alang litum nililong bang pe je sar ke cheso ji son son arni na hotlo lasi tarik pho chiti tarik pho ni bang ke sonsuria kam do pusidame chetong do nei pusi ini setame la so sar ke cheso mane seru kumangang silong chetong to